Abaqhubi bemoto bengxamele uyokuzalisa itanka phambi kokuba kwenyuke ixabiso lepetrol ezinzulwini zobusuku. Yohazi abethakala sibethakala kakhulu apha kwindaba yepetrol, especially thina singabonoteksi. Into yoba sicingela nabantu, into yoba kaloku akufunekanga sinyuke oko everyday, funeke xa ipetrol senyuka. Sinyamezela sinachoice but fesihambile errand zethu fesihambile siphele senzile. Abanye bathi ikamva likhangeleka liza kuba mfiliba emva kokuba kuphele umnyinyiva obubhengezwe ngumphathiso wezimali kwiveki ephelileyo. Abanye abanjengomphela ndawonye wabasebenzi ikhosathu bathi urhulumente fanele alungise inkqubo yezothutho kawonke-wonke etshabalalayo kunye nengxowa-mali yengozi zendlela enengxaki zezimali. Government also needs to look at other measures to reduce the fuel price, including the current tax structure of it, to see how can reduce it to make it more affordable to the economy. Kwingxelo yayo yasepalamente, ikomidi ejongene nezimbiwa namandla imemelela ukuguqulwa kwenkqubo yamaxabiso epetrol. Singakho nje sijonge uba lento siyibiza into kuthiwa i-road accident fund ingabi sendaweni eyiyona xa ifakwa ngaphansi kwe-department yakwa-mineral resources and energy. Besiphakamiseke into yobana mayihambe yanjiswe iye kwi-department yakwa-transport. Ikomiti ikwafuna urhulumente acinge ngokuvuselela iinkampani ezihluza ioli okanye ayakhe ibe nkulu. Ithi ukuxhomekeka kweli lizwe kwioli krwada evela kwamanye amazwe kulibeka emngciphekweni kwezokhuseleko. Dinglulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente Kapa.